llawn. Dyna lle roedd na lot o blant yn dysgu mor hyfedd iawn. Rhai bob lliw, rhai bob llun, rhai ifanc, rhai mewn oed. A rhwng yr oll yn fach a mawr, mi welais fath beth erioed. Cymysgyfa fawr o drefn ag anrefn, yw'r hen ysgolon o wlad. Twice one is two, twice two is four, and six is 10. Dyna lle maent o hyd ag o hyd yn ddigon am wydr o pen. Yn enumerations clywir rhai yn ddifur o gyfrin ffri, a'r lleill yn dyring o'n uwch ac yn uwch i'r double rule of three. Cymysgyfa fawr o drefn ag anrefn, yw'r hen ysgolon o wlad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, meddai un mewn ystronau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, meddai arall yn Gymraeg. Na meddai llall mewn cywair glir, a'r nesa'n methu a dysgu dim, ond gwneud rhywun hir. Cymysgyfa fawr o drefn ag anrefn, yw'r hen ysgolon o wlad. Gymerai pawb ei ffordd ei hun pan mae'r athro'n troi ei gefn, ac ni fydd yno fawr o lunes daw yn ôl drachem. Mae yntau'n dod a'i lygad fel tan dan ddweud, don't keep such noise. Attention all and take your seats. Look to your lessons, boys. Cymysgyfa fawr o drefn ag anrefn, yw'r hen ysgolon o wlad. Ond nawr yw'r amser i ddysgu, dysgwch eich gorau oll. Gwnewch yn fawr o hanner awr ag eich amser fynd ar goll. Mae eisiau addysg yn y pen wrth ddechrau trin y byd, ac eisiau 6 and 4 is. Ac eisiau 6 and 4 is. Ac eisiau 6 and 4 is. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neu rhywbeth o'i fath o hyd. Cymysgyfa fawr o drefn ag anrefn, yw'r hen ysgol o